Хүрбэ иккис төгүлүн ыытыллар Сахабыт сирин Ил Дарханын бирииһин сырдата кэпсии-ипсии кэллибит. Аттар түстүлэр! Аксель! Аксель! Ото бие хакалар диэн аттаах буоламмыт омук буолбут буоллахпыт. Эҥсиэли кубогын икки төгүллээх призера буолар. Ыһыҕынан тиистин аҕарда. Аттар күүскэ таһыллаллар. Талбаны! Испинэн араас эмоция барыта барда. Россия маастар сүүрдээччитэ Сергей Николкин. Былырыҥҥы кыайыылаах Хорезм Харачой. Көрөөччүлэр нахтыбыттара буолуо. Биир отделениебыт 12 сылтан үлэлиир. Ол аты 14 сылбытыгар. Хорезм Харачой! Үрдээх кырыһыбай чаҕылха хүрүү буолла. Конь ходовой не становится, так броска нету, ровный конь. Бэргэн Охлопков хаамык кэскиллээх үрдээччибит. Икки атыыры кытары сүүрэр Б. Вальта. Уонна бу ынырык иччилээх, ынырык айылҕалаах үүрүү болар. Хата ханаалга подпискаланын. Эҕэрдэ буолуохтун күндү Хотой канал эрэллээх сурутааччылара, Дьөһөгөй оҕото ат сүүрүүтүн сэҥээрэн көрөөччүлэр, саха спордун сүгүрүйээччилэрэ. Биһиги Хотой канал устар бөлөҕө бэс ыйын 27 күнүгэр буолар. 22 төгүлүн ыытыллар Сахабыт сирин Ил Дарханын бирииһин сырдата кэпсии-ипсии кэллибит. Онон бириэмэҕитин биһигинниин бииргэ атаарын диэн ыҥырабыт. Оннуттан бу үйэтитэр биидьикпит таххарыгар өйөбүл буолбут автопапа улахан кыамталаах массыыналар хапчаастарын атыылыыр лааппыга биһиги барҕа махталбытын тириэрдэбит. Оннуттан Илин эҥэргэ баар Аллараа Бэстээххэ Ленин 82 аадырыһыгар баар автопапа маҕаһыыҥҥа эр бэртэрэ сатабыллаах суоппардар хайаатар даҕаны киирэ сылдьыҥ диэн ыҥырабын. Автопапа. Запчасти для грузовиков. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, эрэллээх сурутааччыларбыт, биһиги Аллараа Бэстээх Ленин 82 аадырыһыгар кэлэн турабыт. Бу манна биһиги биэриибит тахсарын, оннуттан куруутун биһиэхэ көмө-ама буолар тэрилтэҕэ кэлэн турабыт. Ол курдук оттон кини аата Автопапа диэн буолар. Улахан кыамталаах массыыналарга хапчаас атыллыыр лааппы. Күннэтэ сарсыарда 9 чаастан киэһэ сэттэҕэ дылы тохтобула, өрөбүлэ суох үлэлииллэр. Оннуттан билигин киирэммит сиһилии билсиэххэйин уонна түгэнинэн туһанан сурутааччылар ааттарыттан тус бэйэм ааппыттан уонна хамаандам аатыттан махтал тылларын этэбит спорду өйүүллэригэр, чөл олоҕу өрө туталларыгар. Онно тобо Ленин аҕыһын икки аадырыһыгар турар аты-эргиэн дьиэтигэр киирдэхпитинэ автопапа тута киирдэхпитинэ уҥа өттүгэр турар оннуттан киирэн сиһилии билсиэххэйин туох хайдах хапчаастар атыыга баалларын бардыбыт. Дара күндү көрөөччүлэрбит, эрэллээх урутааччыларбыт, бүгүҥҥү биэриибит өйөбүлэ буолбут Автопапа маҕаһыын иһигэр киирэн турабыт. Оннуттан билигин биһиэхэ Алексей сиһилии кэпсээн биэриэҕэ. Бу маҕаһыын тугу, хайдах тон осайынан атыылыырын, оннуттан туох хайдах хапчаастар баалларын. Алексей кэпсиэххэ. Дороголору. Биһиэхэ баалла бу бастаан хаҕылыы арыыттан хаҕылыкпын баҕарабын. Роль бар Репсол уонна гидравлика арыыта, трансмиссия арыылара уонна ону таһынан дьэ расходниктабыт бааллар, хаамы туттуллар тохтобут. Ону этэ булахпын бу палецтан хаҕалан втулкаларбыт, сальниктар бааллар, подшипниктар бааллар, генератор, стартер, патрубактар, радиатор. Киһи бу надир тугу барыта бар дьакка билигин аха үлэлиир уолтага. Уонна Ханнык-ханнык улахан кыамталаах массыыналар В основном бу саха иһири хөптүбэһиннэрэммит Сакамаҥҥа, Фавка, Сетра, Хова. Оннук аҕалабыт сапчааһы. Холобура, интернет закаһынан үлэлииртэ эбэтэр барыта манна наличие баар. Таблин булан бу бэбите баллар, а так закаһынан үлэлээн эрэбит эмиэ. Сакастахытын сөп эмиэ. Онтон ыраах хоту улуустарга сатааччылар холобура доставка иин өттүн интэриэһиргээччилэр оннук. Доставка өттүө булан обычно биһи хопарда бу бээлер уже массыналаах буолар. Ол онно бэлэмнээмит упаковкалаан уже отон уже бэлэмнээн биэрэбит барытын. Кэлэн ылаллар сопардар оны хара биремелерин бараабак гына уже удовольствиены барын оҥорон биэрэбит. Уонна туох хайдах чэпчэтиилэр бааллары Биһиэхэ оланы бу тоху программалаахпыт скидочный. Ол онон скидканаллар накопительный системалар. Төһөнөн элбэҕи ылаҕын оччоҕуна мунньуллан Оны бэйэн маннык доҕоргун киллэрдэххинэ онно эмиэ бес мээх биллэр. Төбүлэҥ ол хаамыытынан оннук тохтор баллар. Онно хаһааҥҥытта арыллаҥҥыт Биһи була бу саҥа дьыл кэнтэ арыллыбыппыт. Бу бэс ыйбыт үллээн Дьэ, уонна то хаҥа тэтими ылаҥҥыт билигин то бу хаамай наадалаах маҕаһыын диэххэ сөптөөх булаа билигин то хаамай үгэнэ буллаа дии сезон. Билигин де уолаттар үлэлэрэ хаҕылынна. Онно тон тапчас бар. Биһи адрес бу аллара бэстээххэ баабыт Ленин аатын агон икки адреска эрэллээх тутту суоппардарын ыҥырыы түөт кэлэн таарыйан ааһын биһиэхэ. Махтал. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, биһиги билигин Иннокентий Саввич Свиновой аатынан Дьөһөгөй ипподромугар кэлэн турабыт. Оннуттан бүгүн бу күммүтүгэр түөрт быһый сүүрүүлэр буолуохтара. Ол курдук тыһыынча миэтэрэҕэ 15 төгүлүн ыытыллар критериум бирииһэ буолуоҕа. Ол кэнниттэн биһиэхэ Окс бирииһэ буолуоҕа. Ол аата үс саастаах кытыт биэлэр тахханнар илин кэлин түсүөхтэрэ. Ол кэнниттэн дьэ саамай сүрүнэ 22 төгүлүн ыытыллар. Ил Дархан бирииһигэр сүүмэрдээһини ааспыт 10 быһый атахтаах таххан илин кэлин түсүүтэ олус тыҥааһыннаахтык аһара күүтүллэр уонна Федерация олохтообут Югория страховой компания олохтообут бирииһин 3 күүс метрэҕэ Мэҥэ Хаҥалас сүүрүктэрэ Шугар Кит уонна Талбан Амма ааттааҕа быһый атахтааҕа Вальтаны кытта илин-кэлин түсүүлэрин көрүөхпүт. Уоннаттан бу биэрии тахсарыгар өссө төгүл күүс-көмө өйөбүл буолбут Сахабыт сирин ат сүүрдүүтүн федерациятыгар уонна Автопапа маҕаһыыҥҥа барҕа махтал тылларын этэбит. Кинилэр суох эбиттэрэ буоллар бу курдук үйэтитии биидьик уһуллубат уоннаттан биһиги сырабытын сылбабытын барааммыт бу бүгүҥҥү сарсыардабытыттан киэһээҥҥи дылы айахпыта хаппакка хаҥара сылдьабыт. Онон күндү көрөөччүлэр күөмэйим кырдып бүппүт буоллаҕына баалааман барыта этэҥҥэ сүүрдүү тыынын хайаатар даҕаны тириэрдиэҕим. Сүүрүк аттары дьоруолатан, дьоһуннаахтык туттан-хаптан атаралыы айаннатан, Чөрбөлдүйэн, чөрөһүйэн, сиэлэ хаама тэлэһийэн, сүүрэр суолга киирдилэр. О, аттар түстүлэр, түллэн-түллэн ылла түһүлгэ. Сүрэх ыалдьар, сүһүөх кууллар, мүччүргэннээх мүнүүтэ. Охсон биэрии, ыытан биэрии. Аттар күүскэ таһыллаллар, аттар күүскэ таһыллаллар. Критериум! 15 сүргэтэн кыайыылааҕынан хайалара да харын дэвлин күүскэ быһаарсыахтара. Тас өттүнэн Деленджер күүскэ кииртэлиир. Деленджер дуу, Бектемир дуу? Уонна бу сүүрдүү кыайыылааҕынан таххар Деленджер мантан көрүүбүтүнэн Бектемир иккис, Титан Мо үһүс курдук. Билигин оттон манна үөһэттэн фотофиниш үлэлиэҕэ. Ким хайдах кэлбитин сырдатыахтара. Биһиги иннибитигэр үс критериумҥа киирэн иккис төгүлүн иккис миэстэҕэ таххыбыт Ньурба сүүрүгэ Деленджер. Оннуттан бу манна Бектимир кэлиэхтээх этэ, ол гынан баран Бектимир кэлбэтэ. Старт ылыммытыттан сэттэ кыайыылаах уонна уон иккис төгүлүн иккис миэстэҕэ кэллэ. Деленджер критерийин бирииһигэр төрдүс кыттыытыгар барытыгар ситиһиилээхтик сүүрдэ. Сүүрдээччи Радомир Федоров. Дьон оттон Ньурба быһый атахтааҕар тренер Никита Даниловка, сүүрдээччи Радомир Федоровка уочараттаах ситиһиилэринэн итиитик истинник эҕэрдэлиэх тустаахпыт. Дьэ оннуттан билигин аа биһиэхэ иннибитигэр критериум бирииһэ тыһыынча метрга буолан бүттэ. Ол оннуттан инники күөҥҥэ Томпо быһый атахтааҕа Бектимир кэллэ уонна тыһыынча метрга 59 секунданан Саха сиригэр өссө кэлэ иликтэр. Оннуттан бу ипподром рекордун олохтоото диэтэхпитинэ олох сыыстарбаппыт. Иккис миэстэҕэ муннунан эрэ кыайтаран Ньурба быһый атахтааҕа Деленджер кэллэ. Деленджер 31 стардыгар ону 11 төгүлүн иккис миэстэҕэ кэллэ. Сэттэ кыайыылаах ону таһынан биэс призовой миэстэлээх. Ол эмиэ сөҕүмэр ситиһии буолар. Оннуттан үһүскэ Таатта Талыы ата Титан Мо кэллэ. Оттон Нам граммофона хомойуох иһин кыра эчэйиилээх буолан бу старды көтүттэ. Онтон билигин үстээхтэрбитигэр тахханнар Окс бирииһэ үс сыл тохтоон баран ыытылларыгар 1600 метрэҕэ илин-кэлин түсүһүүгэ Мейзукуин Амма Сунтаар улууһуттан конкретика уонна Сахатен компания командатын көмүскүүр Камелия тахханнар илин-кэлин түсүөхтэрэ. Онон оттон ол сүүрдүү олус тыҥааһыннык ааһыаҕа. Билигин биһиги харахпыт инниттэн барыахтара. Ол иһин оттон ол старды хайаатар даҕаны көрүөхпүт. Бэйэҕит сөбүлүүр аттаргытыгар ыалдьын, ат сүүрдүүтүн сэҥээрин, тыыннаахтыы көрө илик буоллаххытына, аһаатар биирдэ олоххутугар кэлэн көрөр буолуҥ доҕоттор. Сүүрбэһис төгүлүн ыытыллар Сахабыт сирин Окс бирииһэ. Ол эбэтэр үс саастаах кытыттар илин-кэлин түсүһүүлэрин көрүөхпүт. Бастакы нүөмэринэн сүүрэр суолга тахсыаҕа Камелия, Коментант аҕалаах Камила ийэлээх Анатолий Сергеев бас билэр сүүрүгэ Сахатын хамаандатыттан тренер Федор Охлопков, Жакей Бэргэн Охлопков иккис нүөмэринэн сүүрэр суолга тахсыаҕа Мейзи Куин, Мейзи Кинг аҕалаах Бавария ийэлээх Иван Яковлевич Трот аатынан Амма Абаҕатын тренотделениетыттан тренера уонна жокея Спиридон Тимофеев уонна Сунтаар улууһуттан үһүс нүөмэринэн конкретика барыаҕа Конкистадор аҕалаах Крис Кубина ийэлээх тренера уонна жокея Валентин Иванов. Уонна буоллаҕына оттон бу сүүрдүүбүт үс сыл тохтоон баран сүүрбэһис төгүлүн бүгүн кэлэн ыытыллара эмиэ олус улахан суолталаах диэххэ наада. Үһүө да буолан сүүрдэллэр олус тэҥ састааптаххыбыт. Онон оттон илин-кэлин түсүһүүгэ манна оттон күүскэ ыалдьан хаһытаан биэрэрин диэн эһиэхэ анаан эттэхпит буоллун доҕоттор. Түөрт сыллаахха эмиэ Окс бирииһэ 2000 миэтэрэҕэ ыытыллыбыта. Ол онно биэс кытык кыттыбытыгар хара кыыс. Эҥсиэли хочотугар таххан Байархан кэнниттэн иккис миэстэлээх. Уоннаттан көрөн кэбиһиҥ. Кини сүүрдээччитэ эдэр кэскиллээх сүүрдээччи Бэргэн Охлопков. Оннуттан бу манна дьиэ кэргэнинэн дьарыгыраллар. Дьэ манна Камелиябыт арый кыратык мөхсөтөлүүр. Онтон Валентин Иванов сүүрдээччилээх тренердаах конкретика быйылгы сезоҥҥа Уонна уопсайынан сүүрэр суолга кини икки стартааҕыттан бииригэр кыайыы күнүгэр иккитигэр төрдүс кэлэн турар, онтон үһүгэр киирэн баран быйыл биир конюшняҕа турар конкистадор аҕалаах Росарита Гоя ийэлээх Рокси кэнниттэн иккис бочуоттаах миэстэлээх. Онон оттон бу манна кумааҕыга сурулларынан фаворитынан конкретиканы ааҕаллар. Үһүс нүөмэринэн сүүрүөҕэ уонна оттон Мейзи Куин Мейзекин аҕалаах Бавария ийэлээх Аржаков бирииһин иккис миэстэлээҕэ былырыын оттон күүскэ күндүмэни эриктэлии сылдьыбыта сезон түмүктүүр сүүрдүүтүгэр уонна оттон манна тренер уонна жокей быһыытынан уолаттар аан маҥнайгыларын улахан ситиһиилэрин ситиһиэхтэрин сөп. Окс бирииһэ оттон баар суолтата диэн буолар Биһиэхэ соҕурууттан кэлии биэлэр эмиэ араас сылларга сүүрэ сылдьыбыттара уонна оттон кинилэр кэлэннэр салгыы оҕолору төрөтөннөр сүүрэр суолга таһаараллара ол улахан суолталаах буолар. Дьэ оттон манна лаппа түргэтээбиттэр, манна анал кээмэйдээһин барбыта. Ол туоһут оттон бириэмэ түргэтээһинэ буолар, аттарбыт киирсиилэрэ да тыҥааһына өссө үрдээн биэрбит курдук. Онон оттон бастакы стартпыт олус сытыытык ааста, дьэ Мейзи Куин олус күүскэ мөхсөн эрэр. Инньэ оттон киллэрээччилэр киирэ охсоммот таһаартыы хохтор наада. Аттар түстүлэр! Сүрүнү баһылаан көөлөөн барда. Камелия! Камелия инники иккискэ Мейзи Куин уонна те конкретика стартка кыратык олорон хаалла. Ол иһин дьэ билигин туох хайдах буоларын көрүөхпүт. Камелия басыы туорайга тиийээҥҥэ инники Мейзи Куин иккис. Дьэрэ Нөҥүө устаҕа быһаарсыыга Камелияҕа Мейзи Куин чугаһатар кэмигэр күүскэ конкретика кииртэлээн эрэр. Конкретика иккис миэстэҕэ таххан кэлэр. Нөҥүө устар толутуутугар аттар бары чөмөхтөстүлэр. Уонна дьэ ол кэмҥэ Субурускунан иннии көҥөдө харыс ХПК Струатамма сүрүгэ Мейзи Куин! Иккискэ конкретика, үһүскэ камелия. Дьэбилиин манна финиш көнөтө олус уһун. Саха сиригэр баар ипподромнартан оттон манна биир уһун фиништааҕынан биллэр ипподром буолар. Иннокентий Савицын Оойоп тыыннаах абаатын сүгэр Дьөһөгөй ипподрома. Дьэрэ доҕоттор, биэтэк түмүктүүр көнөтүгэр тахсыыга Амма сүүрүгэ Мейзи Куин күүскэ таһыллар инники көҥҥэ таххан кэлэр уонна эһиги ыһыгы хаһыгыт өйөбүлгүт быһаарыаҕа. Конкретика кыайар дуу, Мейзи Куин дуу? Дьарааттар күүскэ таһыллаллар. Спиридон Тимофеев күүскэ таһырыйар. Уонна 2026 сыллаах сүүрбэһис Окс кыайыылааҕа Мейзи Куин! Иккискэ Камелия, үһүскэ Конкретика. Дьэ доҕоттор, киһи үөйбэтэх өттүттэн буолла. Куйаас ситимнэригэр ким даҕаны эппэт этэ. Бу сезоҥҥа сүүрүүлээҕинэн Камелия уонна Конкретика икки ардыгар Киирсии барыа диэбиттэрэ, ол гынан баран дьэ, кылаас диэн кылаас. Мези Куин. Аржаков бирииһин кэнниттэн былырыыҥҥы сезон кэннэ иккис стардын сүүрэр суолга оҥороот чаҕылхай кыайыыны итистэ уонна сүүрбэһис төгүлүн ыытыллыбыт Окс бирииһин хаһаайкатынан буолла. Уоннаттан билигин аттарбыт бириэмэлэрин истиэхпит. Бу кэннэ дьэ саамай сүрүнэ сүмэтэ Ил Дархан 22 бирииһин иһин быһый атахтаахтарбыт илин-кэлин түсүһүүлэрин бары тэҥҥэ атаарыахпыт. Уоннаттан билигин аттарбыт бириэмэлэрин истэн бараммыт, ол сүүрдүү тула улахан ырытыы оҥоруохпут. Кинилэр устар көһөн өрөбүлэ Амма олохтоохтор кэнники сылларга билэрбитинэн добавляет 300 тысяч рублей. Дьэ доҕоттор 1600 метрэҕэ үс сыл тохтоон баран ыытыллыбыт Окс бирииһин кыайыылааҕа Меззи Кинг аҕалаах Бавария ийэлээх Меззи Куин чаҕылхайдык кыайан кэллэ. Онно тренер жокей Спиридон Тимофеев билигин кырдык санаатын үллэстэрэ дуу, Ил Дархан сүүрүүтүн иннинэ улахан тыл эппэтэ дуу. Оттон манна Дьөһөгөй куттаахтар истэригэр улахан инник ис итэҕэйии баар, суеверие. Онно хаһаайынтан, тренертэн эмиэ хайаатар да ыйытар тоҕоостоох диэн киһи сыаналыыр. Уонна дьэ көрөн кэбиһин хайдах курдук тупсаҕай көрүҥнээҕий, олоҕор иккис стардыгар чаҕылхай кыайыыта оһорунна. Оннуттан былырыын сезон түмүгэр эмиэ куһаҕана суох сүүрүүнү көрдөрбүтэ. Дерби 2400 метрэҕэ ыытыллар, онон дистанция уһаатаҕына кини эмиэ киирсэ потенциаллаах диэн тус бэйэм сыаналаан көрдүм. Тара көрдүү манна раз, два, три. Раз, два, три. Оннотон бу кыайыттан тэптэринэн билин Атлант Барсы үүрдэ такыахтаах. Спиридон Тимофеев жокейда бардылар. Бу тоҕо маннык сүүрэн киирэн ыйыталаспаппын диир буоллаххытына, билигин кинилэр то сылы быһа үлэлээбит үлэлэрин түмүктэрэ ол кэнниттэн төһө баҕарар эккирэтэ сылдьан кэпсэтиэххэ сөп диэбит курдук. Дьэ да, уонна то кыайыылаах бу курдук өрөгөйдөөн кыайыыны иҥэринэн, көрөөччүлэр иннилэринэн 2026 сыллаах Окс бирииһин кыайыылааҕын бигэргэтэр. Попонатын кэтэн барда. Доҕоттор, биһиги иннибитигэр Үөһээ Бүлүү сүүрүгэ алта стартаах, түөрт кыайыылаах, биирдэ иккис, биирдэ үһүс буолбут Иссат. Хаамай эдэрдэрэ. Бутан Окс бирииһигэр сүүрбүт аттарбыт биһиги иннибитигэр хаама сылдьаллар. Конкретика. Үһүс таардыгар. Ир Дархан бирииһигэр төрдүс төгүлүн кыттыахтаах Нам улууһун сүүрүгэ биир баай опыттаах 2023 сыллаахха үһүс уонна иккитэ бэһис буолан быйыл төрдүс төгүлүн кыттар Аутлендер Паландыр аҕалаах Active Lemon ийэлээх уонна классическай дистанцияҕа олус диэн сөп түбэһэр Нам улууһун сүүрүгэ. Даа күндү көрөөччүлэр, оттон биһиги бу манна нууччалыы центре событий кэллибит. Билигин манна хүрбэ иккис төгүлүн ыытыллар Ил Дархан бирииһигэр сыл саамай сүрүн стардыгар таккаары сылдьар сүүрүктэрбит бары даҕаны кэриэтэ олох харах-харахха тахханна көрсөн эрэллэр. Аутлендер сылдьар былырыыҥҥы кыайыылаах Хорезм Хорошой быһый атахтаах Суматра, ону тэҥэ биһиэхэ манна Үөһээ Бүлүү сүүрүктэрэ Исса Татамик бой таккыахтара уонна олунна Мэҥэ Хаҥалас былырыыҥҥы иккис миэстэлээх сүүрүкпүт Аксель сылдьар. Онон оттон олус тыҥааһыннаах буолар. Бу манна билин кимтэн даҕаны туох даҕаны диэн ыйытар кыахпыт суох. Тоҕо диэтэр бары олох турукка киирэ сылдьаллар. Дьэ Үөһээ Бүлүү улууһун сүүрүктэрин сүүрдүөхтээх икки Россия таһымыгар сүүрдэ Валерий Пальников уонна Сергей Николкин. Дьэ оттон бу көрөн кэбиһиҥ биһиги иннибитигэр Суматра сылдьар иккис нүөмэринэн сүүрэ таххыахтаах Томпо улууһун быһый атахтааҕа. Оннуттан кини Былырыын тохсус миэстэ буолбута буолла, быйыл хаһыс буоларын көрүөхпүт. Дьэ оннуттан бу сылдьар. Хоруолбут былырыыҥҥы кыайыылаах Хорезм Харачой. Хорезм аҕалаах материялаах. Оннуттан олоҕор сэттис төгүлүн стартка таххан хайдах сүүрэрин эмиэ көрүөхпүт. Туруга олус диэн мааны. Оннуттан Томпо улууһа бастакы дистанция чаҕылхай кыайыыны ситиспитэ ол элбэҕи этэр. Нера Иссаат сүүрдээччитэ бу күннэргэ кэлбит Валерий Пальников Россия бастыҥ группалаах сүүрүүлэригэр улахан кыайыылары ситиһэ сылдьыбыт. Оннуттан бу биир претендент төрдүс нүөмэринэн былырыыҥҥы Ил Дархан бирииһигэр ахсыс буолбут, алта стартан биэстэ иккис буолбут Атомик Бой сылдьар. Атомик Бойу Сергей Николкин сүүрдүөҕэ. Онон дьэ туох хайдах сүүрүү буолара билигин да биллибэт. Супер конюх баар буол. Көрөөччүлэр ахтыбыттара буолуо. Маалла. Хаама сүрүн сүүрүүгэ бэлэмнэнэ сылдьаллар Таргарьяны киллэр анда. Дьэ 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 дьэ. Виталий Петров, Таргарьян. Дьэ да, турукка киирбит Виталий. Онно Таргарьян хайдах халыҥаабыт курдук эбит дии көрөргө. Дмитрий супер райдер, супер конюх. Аутлендер бэһис төгүлүн, төрдүс төгүлүн кыттаары сылдьар Ил Дархан бирииһигэр. Бэргэн Охлопков хаамык кэскиллээх үрдээччибит комедиятынан Окс бирииһигэр иккис буолла. Биир эмиэ улахан ситиһии буолар. Ил Дархан бирииһин призера. Дьэ Спартанец Ром таххыбыт ол кэмҥэ. Дьэ биһиги иннибитигэр Анатолий Кулишкин тренердаах, Анатолий Кулишкин сүүрдээччилээх, Давид Кулишкин хаһаайыннаах Спартанец Ром. Уоннаттан бу сүүрүн иннинэ мин бэйэм бастакыбын көрө сылдьабын. Потому что мин наар-наар туохха турааччыбын трибунаҕа хаама сүрүнэ манна буолар. Олох эрэ-эрэгэ көрсөллөрөр. Ол өссө биир фаворит Евр таххыбыт, ол биһи кэннибитигэр Аксель сылдьар. Дьэ былырыҥҥы Ил Дархан бирииһин иккис миэстэлээҕэ Аксель. Аксели Сэмэн Гаврильев үрдүөҕэ тренера Станислав Тимофеев дьэ утарылаһааччыларын көрдө. Дьэ оннуттан бу аттарбыт кэннилэриттэн баран иһэбит. Бу курдук ыраахтан кинилэр хааман тиийэннэр эттэрин-хааннарын уһуннарыннар тиийэллэр. Оннуттан манна мөхсөр сылга арыы чуут уоскуйан тиийэр сиэтиллэн барарыгар стартка киирэригэр туох хайдах буоларын то биһи билбэппит. Аны үскэ то стартка хайдах баралларын көрүөхпүт. Аксели көрөбүт, ол иннигэр уонна утарылаһааччылара бука бары кэриэтэ баран иһэллэр. Дьэ оттон билигин Евр Баран эрэр стартка Таргарьян Ньурба луһа сылдьар, резервэттэн эбэн биэрдэ. Атлант Барс иһэр кини кэнниттэн былырыыҥҥы призер уонна дьэ билигин аттааттарбыт сүүрэр суолга киирэннэр этэҥҥэ сүүрдүөхтэрэ сүүрүөхтэрэ диэн күүскэ эрэнэбит. Аксель Сэмэн Гаврильев миинэ сылдьар. Кини кэнниттэн Аутлендер. Дьэ оннуттан манна аттарбыт аргыйаа киирбиттэрин кэннэ биһиги билигин кэпсии-ипсии ойуохтаахпыт. Сүрбэ иккис төгүлүн ыытыллар Сахабыт сирин Ил Дарханын бирииһин кыттааччылара эһиги иннигитинэн бастыҥ туруктарын көрдөрөннөр аастылар. Билигин 2400 метрэҕэ икки аҥаар мүнүүтэ иһинэн күүстээх быһаарсыы буолуоҕа уонна бу сирбэ иккис төгүлүн ыытылларын тухары олус диэн Кэрэхсэбиллээх кэпсээн баар, ол курдук үс хатыҥ түһүлгэтигэр биир даҕаны ат иккис сылын субуруччу хатылыы илик. Онтон бу манна сүүмэрдиир сүүрүү кэнниттэн Магомед Капушев эппит тылларын элбэх киһи этигэр-хааныгар иҥэринэ сылдьар буолуохтаах «Я на золотой дубль готов» диэбитин элбэх киһи истибит буолуохтаах. Ол эрэн оттон сүүрдүү түгэнэ тугу хайдаҕы көрдөрөрө билигин даҕаны биллибэт. Онон бастакы нүөмэринэн сүүрэр Спартанец Рому бу сезоҥҥа бэлэмнээтэ уонна сүүрдүөҕэ Анатолий Куличкин Ил Дархан бирииһин үс төгүллээх кыайыылааҕа. Иккис нүөмэринэн сүүрэр Томпо сүүрүгэ Суматраны сүүрдүөҕэ Амин Капушев. Бектимирынан чаҕылхай кыайыыны сурунан элбэх киһини сөхтөрдө. Үһүс нүөмэринэн сүүрэр Хорезм Харачойу сүүрдүөҕэ Магомед Капушев. Аан дойду кылаастаах мастер жокей. Төрдүс нүөмэринэн сүүрэр Атомик Бойу сүүрдүөҕэ Россия мастер сүүрдээччитэ Сергей Николкин. Бэһис нүөмэринэн сүүрэр Хаҥалас сүүрүгэ Евро сүүрдүөҕэ Валентин Иванов. Алтыс нүөмэринэн сүүрэр Иссады сүүрдүөҕэ Россия патроннары бастыыр группаҕа элбэх дьоһун кыайыылардаах Валерий Пальников. Сэттис нүөмэринэн сүүрэр Атлант Барсы сүүрдүөҕэ уонна бу сезоҥҥа бэлэмнээтэ Спиридон Тимофеев. Ахсыс нүөмэринэн сүүрэр Аксели сүүрдүөҕэ Семен Гаврильев тохсус нүөмэринэн сүүрэр Таргарьяны сүүрдүөҕэ Саха сирин мастер-жокейа Виталий Петров уонна онус нүөмэринэн сүүрэр Аутлендеры сүүрдүөҕэ Иннокентий Иванов. Дэрэ доҕоттоор, сүрэх өрө мөхсөр мүччүргэннээх мүнүүтэ саҕаланара бэрт кыра бириэмэ хаалла. Аттарбыт бары старт аттыгар тиийэннэр долгуйа кэтэһэ хаама сылдьаллар. Сибилигин аҕай биһиги оттон бу биидьиккэ устаарыбыт Баран көрөн кэллибит, аттарбыт олус үчүгэй турукка сылдьаллар уонна оттон билигин олус диэн илин-кэлин түсүһүүлээх тыҥааһыннаах, күүрээннээх илин-кэлин түсүһүү буолара күүтүллэр. Ыытылларын көтүппэккэбит, билигин сүүрүү тыҥааһынын бары тэбис-тэҥҥэ испитинэн аһардыахтаахпыт. Үөһээ Бүлүү сүүрүктэрэ Atomic Boy уонна Иссат киирдилэр. Аан сабылынна. Аттар бары старт массыынаҕа. Дьара доҕоттоор, барбыт доо! Аттар түстүлэр! Аттар түстүлэр! Сүрүнү баһылаан көһүлэн барда! Хорезм Харачой! Хорезм Харачой ыраах ыыппакка Евр инники тахан кэлэр. Евры кытары Аксель бысыылах киирсии буолары күүтэллэр. Олус диэн түргэн темпаны биэрэн бардылар. Инники көҥө тахан кэлэр. Атлант Барс былырыҥҥы Ил Дархан билиин боруонсата инники тахан кэллэ. Кинини кытары тэбистэнгэ баран иһэр Аксель. Аксель бар, оннаттан көрөбүт. Олус диэн элбэх ат чөмөхтөһөн иһэллэр. Инники күөҥҥэ ким иһэрин билиэн манна эргиир аҥарыгар көрүөхпүт. Инники күөҥҥэ иһэр Евр, Атлант Барс, Аксель, Хорезм Харачой, Суматра, Иссат, Спартанец Ром, Атомик Бой, Таргариен уонна Аутлендер. Дьэрэ доҕоттор! Бастакы туорайга тиийээһиҥҥэ мантан көрөрбүтүнэн лидер уларыйбат. Кини аата Евр. Евр инники баран иһэр. Иккиске Атлант Барс, иккиске Дахан кэлэр Мэхаҥала сүүрүгэ былырыҥҥы үрүҥ көмүс призер Аксель! Төрдүс миэстэҕэ үс күүстэригэр кииртэлиир Хорезм Харачой! Нөҥүө уста ортотугар күүстээх быһаарсыы буолара күүтүллэр. Чэйиҥ өрө доҕоттор, ким диэки ыалдьаҕытый? Инники көҥҥэһэр Ева! Иккискэ таххан кэлэр Хорезм Харачой! Үһүскэ иһэр Аксиэле ситэн таххан кэлэр Исса! Дьара доҕоттор! Атомик Бой күүскэ кииртэлиир! Иссат Атомик Бой үһүс төрдүс миэстэни үллэстэн иһэллэр. Инники көҥҥэ Хорезм Харачой таххыбыт доҕоттор! Хорезм Харачой Евр күүскэ бысыһан иһэллэр. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ! Финиш көнөтө быһаарар буолла доҕоттор! Инники күүскэ таһыллаллар! Дьэрэ, доҕоттор, көрөн кэбиһиэххэйин! Инники көҥҥэ! Хорезм Харачой! Атомик Бой инники таххыбыт! Уонна кыайыылаах Атомик Бой! Иккис Евр! Үс Хорезм, төрдүс Иссап, бэһис Аутлендер, алтыс Спартанец Ром, сэттис Аксель, ахсыс Таргариен, тохсус Атлант Барс уонна онуска Суматра! Чэйигэр доҕоттор! Куйаар ситимигэр этэр вечный серебряный призер диэбит Атомик бойбут сүрбэ иккис төгүлүн ытыллыбыт Ил Дархан бирииһин кыайыылааҕынан таҕыста. Уонна бу кыайыытынан Үөһээ Бүлүү улууһугар Ил Дархан бирииһин маҥнайгы кубогын аҕалбытынан итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Дьэ, билин манна иккис үһүс ким киирбитин көрүөхпүт. Финишнай остуолба кэннигэр турдубут. Хорезм Харачо, Евр эмиэ олус сытыытык киирдилэр. Түөрт ат аата ааттанна. Атомик Бой, Евр, Хорезм Харачой уонна Иссат. Дьэ доҕоттор, иккис сылын субуруччу кэлии жокей кыайда. Россия мастер сүүрдээччитэ Сергей Николкин. Соҕунар көрдөрүү буолла. Андрей Неустроев Айсен Сергеевич Николаев билин кыайыылааҕы көрсүөҕэ Үөһээ Бүлүү икки быһый атахтаахтара бириистээх миэстэҕэ киирбиттэрэ дьэ олус диэн сөҕүмэр көрдөрүү буолла. Андрей Неустроев өр сыллаах үлэтэ Түмүгэ көһүннэ диэн этиэххэ наада. Уоннаттан манна биһиги билигин түмүгү ыйытыахпытын наада. Ким хаһыс киирбитин. Чэйиҥ эрэ доҕоттор, бириистээх миэстэҕэ кэлбит аттар ааттарын ааттарбын көҥүллээн. Кыайыылаах Үөһээ Бүлүү улууһуттан Атомик Бой. Иккис миэстэҕэ Томпо улууһуттан Хорезм Харачой. Үһүс миэстэҕэ Хаҥалас улууһуттан Евр. Дьэ доҕоттор, кыайыылаах Атомик Бойу көрөн кэбиһэбит. Сүүрбэ иккис төгүлүн ыытыллыбыт Ил Дархан бирииһин кыайыылааҕа Үөһээ Бүлүү улууһуттан уонна Үөһээ Бүлүү тренера Андрей Неустроев улахан ситиһиитэ буолла. Дьэ доҕоттор, көрөн кэбиһиҥ, Атомик Бой Ил Дарханы кытары өйдөбүнньүк хаартыскаҕа түһүүлэрэ уонна толох күүскэ кыайыы өрөгөйүгэр сылдьар уонна били уоскутан хаамтарыахха наада бу түгэҥҥэ. Да, кыайыы өрөгөйө. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр Сахабыт сирин Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев турар. Оннуттан бүгүҥҥү сүүрдүү түмүгэр Үөһээ Бүлүү сүүрүүгэ Атомик Бой кыайыылааҕынан кэллэ. Оннуттан сүүрбэ иккис төгүлүн ытыллыбыт Ил Дархан бирииһэ хайдах аастай? Үрдээх кырыһыбай чаҕылхай сүүрүү буолла. Бу сүүрбэ иккис төгүл ыытыллар Ил Дархан Кубогар Мин санаабар хаһааҥҥытааҕар да тыҥааһыннаах, барыта тэҥ баайылаах, ыраас хааннаах аҕыс улуустан сүүрүк сүүрбүтэ сүрдээх үөрүүлээх. кырыһыбай уонна долгутуулаах. Уонна тейт олох механабар Андрей Неустроев тактически хүүрүүнү бартын сөпкө былааннаан үөһээ бүлүү хүүрүктэрэ чуут кэннигэ олорут мараннар ити бүтэһик финишнай көнө олохтаханнар бастакы төрдүс буоллулар. Ол иһин механабар бэрт үчүгэй кырыһыбай уонна тактика били өй Хоҕотох көннөрү ньулу дьулу балай күүһүнэн буолбакка тактиканнан үчүгэйдик хүүрэннэр бэртээхэй үчүгэй хүрүө кыайдылар диэххин баҕарабын. Онно Сергеевич маннык ыйытык биэриэхпин баҕарабын. Саха дьонугар Дьөһөгөй оҕото аат сүүрдүүтэ туох суолталааҕый диэн. Ото бийэ сахалар диэн аттаах буоламмыт омук буолбут буоллахпыт. Аттаах буолан манна кэлбиппит, буойлаах улахан сирдэри баһылаабыппыт. Уонна мин санаабар былыр-былыргаттан биһи Дьөһөгөйгө сүгүрүйэммит, бу кино оҕолорун көрөн-истэн, олох бэйэбит тэҥҥэ дьиһэ дьаммыт, бу биһиги омук быһыытынан баарбыт. Уонна мин санаабар кэлэр да сылларга, кэлэр да үйэлэргэ саха баар буоллаҕына таһыгар хайаан да сылгылаах буолуохтаах. Дьэ, махтал. Махтал. Иһитиннэргит оннуттан бу курдук үрдүк таһымнаах сүрдүлэр өссө баар буолуохтара. Өссө да баар буолуохтара хайаан да. Махтал. Поздравляем Сергея Николкина! Первая победа! Убедительная победа! Уверенная победа! Как сложилась скачка? Поделитесь своими эмоциями. Скачка сложилась, ну, когда перед боксами сделал фолькентер, ну, вроде он мне понравился. Думаю, ну, шансы есть большие. Думаю, сейчас приму. С ними, если зацепится, ну, будет недалеко бежать. Думаю, то все будет хорошо. Но тут еще пришлось его эту прямую противоположную подзаставить. На ту прямую уже выехали. Ну, я ему начал это подавать, ну, он начал двигаться, двигаться, думаю, о, и одним таким он крепким темпом. У него, ну, сила есть, дух. А удалось За счет этого... О, да, сильно пришлось. Евро, Евро хорошо тоже зацепился. Ну, хотя я от него такого большого, ну, не ожидал такого. Акселя я ждал тоже. Да, да, да. Ну, в борьбе вот в такой сильной Аксель, ой, Евр тоже молодец до конца. Даже еще где-то чуть вроде вот думал, сейчас вот-вот поймает обратно. Ну, а Ну, всё. ожесточенная борьба была. Да. Ожидали тактику. Тактика стопроцентно сработала. Ну, моя, да. Я, ну, я от Исада ожидал еще чуть лучше результата. Ну, и так хорошо. То, что он... Я доволен Исадом, то, что он не встал. Просто мы добавили, и все. Ну, хорошо. Еще раз поздравляем. Спасибо. Ага. Еще впереди достояние, да? А, спасибо. А, ну, Да, в конце сезона. Еще раз поздравления. Ага, да. Бастатан туран эҕэрдэлиибин, кыайыыгынан оннуттан бу күннэргэ эн төрөөбүт күнүн чугаһаабытын эмиэ то биһиги бары билэбит, оннуттан сүүрүктэн оло дьоһун бэлэх биэрдилэр, аан маҥнайгы улахан кыайыыгыт буолла дьэ онно таһанааларга үллэһин. Оттон бүгүн дьикти күн, оттон биһи анаабыппыт курдук буолла, аттарбыт формалары киирбиттэрэ, мин ааспыт кэппитим курдук 12-ке сүүрүү кэнниттэн үрдээн көтөҕүллүбүттэрэ. Онтон бросокка ким атомик үлэмнэммитэ, онтон исаат группа халлыахтаах этэ. Онно улахан кыыспын Аанчыгы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин. Бүгүн төрөөбүт күнэ, хассын мин бэйэм төрөөбүт күнүм. Онон бу биһи бу сүүрүү күннэригэр уопсайынан биһи семьяҕа оттон биһи ыалга үчүгэйник буолар. Дириҥ суолталаах. Дириҥ суолталаах буолар. Оннуттан бу холобура төгүрүк сылы быһа утуйар уугун умнан туран, дьиэ кэргэҥҥин умнан туран үлэлээбит сыран Бу кыайыыга эн хас сыл айаннаатан кэллигинэ? Олох элбэх сыл провал да баара, чуть-чуть тиийбэт да Биир баара. тренер отделениебыт 12 сылтан үлэлиир. Ол аты 14 сылбытыгар. Ол курдук Карибиан бойбут табыл үчүгдүк кини потенциалын кыайан туһамматаҕа, кини үһүс буолбута 19 сыллаахха. Онтон да биһи чугаһыы иликпит бу туохха. Ол да буоллар оттон бу былааннаах үлэни ыытаммыт, Үһээ Бүлүү салалтата, спорт комитета, Баластан Владимир Семенович Поскачин поддержкалаабыта, биир Валерий Валерьевич Николаев өйүүр. Уонна хаамайтын биһи чугас киирбит спорка управление салайааччыта Егор Алексеевич Николаев. Онон мин эҕэрдэлиибин кинилэри. Үөһээ Бүлүү дьоннору барыгар эҕэрдэ. Награждение бар. О, вообще бүгүҥҥү күммүн кэпсиибин да көндүгүлээччилэр диye курдук. Хаса да тоҕус чаастан бэргэн оонньууларын ыытан бараммын, Дыгын оонньуутугар эмиэ маннык курдук ындыгааһыннаах киирсиилэри ыытан бараммын бу билигин Ил Дархан биэриитин уста сылдьаммын именно бу Ил Дархан сүүрүүтүгэр кэлэммин испинэн араас эмоция барыта барда. Бу манна да уолаттар үлэлэрин, сыраларын барыларын көрө сылдьабын. Миэстэлэспит уолаттарга барыларыгар ити истиҥ эҕэрдэбин тириэрдиэхпин баҕарабын. Оннуттан бу курдук үлэлээбит сыралара сыаналаммытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бастаабыт ат икки аҥаар мөлүйүөн ылар, иккис мөлүйүөн 205-эн, үһүс 705-эн уонна үһүс 500 тыһыынча. Оттон бу эттэххэ улахан бааҕаччы курдук кынан баан сылга таһаардахха ити сылгыга сыл даҥарыгар тиийбэх хаччы буолар. Онон доҕоттор ат сүүрдүүтэ олус ыарахан көрүҥ, көрүҥ сэҥээриҥ оннуттан билигин манна Өрөгөй. Хаҥалас улууһугар эмиэ өр сыл тохтобул кэнниттэн кыайыы кэллэ. Томпо улууһуттан Хорезм Хорочой кырдьык иккис сылын субуруччу кыайа аста. Тэ, ити курдук сүүрүү ааста. Мен махтанабын ат сүүрдүүнү өйүүр улуустарга бүгүн манна элбэх улуус баһылыктара бааллар. Кинилэр бэйэлэрин улуустарыгар ат сүүрдүүтүн өйөөннөр, Дьокуускай куоракка ат сүүрдүүтүн өйөөннөр, федерациябыт Эдуард Михайлович үчүгэйдик үлэлээн, мен анаабар аппыт сүүрдүүтэ сылтан сылая тупсан иһэр, интэриэһинэй буолан иһэр. Ол иһин биһиги саха омук тылгылаах буоламмыт, аппыт сүүтүүлээх, атпыт сүүтүүтэ сүүтүүлээх буоламмыт, омук быһыытынан үйэлэри туораан кэллибит. Дөссө даҕаны аппыт сүүтүүтэ бука барыбытын кудук түмэн, үөрдэн-көтүтэн, чаҕылхайдык баран истин. Аппыт сүүтүүтүгэр Дьөһөгөй отугар уруй-айхал буоллун! Две минуты. Сергей Николкин дьиэ кэргэнэ кэлэн ыалдьан үрдээх элбэх. Валерий, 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 на пару слов можно, пожалуйста? Поздравляем с платным четвертым местом, но как сложилась скачка, первая скачка вот на ипподромах Республики Саха, поделитесь своими эмоциями. Ипподром понравилось, скачка пошла для нашей команды успешно. Первое, четвертое место, все прошло по плану, как планировали. А какую установку выбрали? Ну, как тренер сказал, не отставать от первых, ехать по коню. Чисто в группе? Да, да. Ну, все получилось. А, еще э, из сада э, как охарактеризуете? Как жеребца? Ну, конь ходовой не становится. Так броска нету, ровный конь хороший. Мне понравился. А, да, за день до скачек как себя вел и этот э, э, внутри команды разбирательства какие-то были? Ну, ну в основном перед скачкой. Главное было дорогу нам перенести с Якутска вот сюда. И ехать по коню, как, как готовили, галопы сделали успешно, шагали. Все хорошо прошло. Еще раз поздравляем. Спасибо большое. На новые старты. Спасибо. Как вам Ысыах? Как вам Ысыах? Первый Ысыах? Первый раз, да, отлично все. Мне понравилось. И, и республика сама круто, все очень хорошо. Спасибо вам за гостеприимство, очень гостеприимные люди. Всегда ждем. Дьэ бүгүҥҥү күн геройа Андрей Никитич. Убайдар үөрүү бөҕө. Үс быйа тахтаахтаххан илин кэлин түсүөҕэ. Ол курдук Амма улууһуттан Андрей Егорович Константинов бас билэр сүүрүгэ Строд хаһаайыстыбаттан Варадера аҕалаах Констанция ийэлээх Вальта кини уон стартан биир кыайыылаах төрт призовой миэстэлээх. Иккис нүөмэринэн сүүрэр суолга тахсыаҕа Мэҥэ Хаҥалас хамаандата капитана Веробор аҕалаах Талба ийэлээх 26 стартан сэттэ кыайыылаах, 14 призовой миэстэлээх Талбан уонна үһүс нүөмэринэн сүүрэр суолга таххыга Кейн Шугар аҕалаах Ривьера ийэлээх Мэҥэ Хаҥалас быайа тахтаҕа Шугар Кит. Шугар Кит 17 стартан 11 кыайыылаах, 6 призовой миэстэлээх. Анатолий Кулишкин сүүрдээччилээх Талбан уонна бастакы нүөмэринэн икки атыыры кытары сүүрэр Б Вальта. Бу сүүрдүү хайдах буоларын да көрүөхпүт. Талбан уонна Шугар Кит бээлэрин икки ардыларыгар олус диэн сытыы эмиэ илин-кэлин түсүһүү баар. Сүүрдээччилэр олус диэн турукка киирэн сылдьаллар. Уонна дьэ көрүөххэйин. Нир Станислав Тимофеев, сүүрдээччи Шугар Кит киэнэ Семен Гаврильев, Талбан киэнэ Анатолий Куличкин. Дьара Шугар Кит киирдэ. Бу сезоҥҥа иккис старда опа-опа дьара аппыт күүскэ мөхсөр. Дьара да манна кутталлаах балаһыанньа үөскээтэ диэххэ наадалаах. Старт массыынабыт аана харда. Итинник мөхсөр аттар эмиэ баар буолааччылар. Дьэрэ стардар ыйыахха баар этэ. Аттар түстүлэр! Аттар түстүлэр да уонна блин дистанция бутуһун. Үс тыһыынча 200 метра тактическай киирсии буолара күүтүллэр. Төһө даҕаны үһүө буоллаллар, олус сытыы илин-кэлин түсүүнү көрүөхтээхпит. Сүүрүүнү буоларын курдук баһылаан көөлөөн барда. Амма быһый атахтааҕа дерби былырыыҥҥы призера Вальта. Вальта сүүрэр суолга 11 стартын ылынар, онтон кини кэнниттэн сүүрэн иһэр Талбан. Талбан Саха сирин ипподромнарыгар 27 стартын ылынар уонна кинилэр кэннилэриттэн Кэтээн манаан баран иһэр Шугар Кит 2023 сыллаах дерби билигин кыайыылааҕа, 2024 национальное достояние билигин кыайыылааҕа, приз правительства уонна Манчаары билигин кыайыылааҕа Шугар Кит деп утарылаһааччылартан манта көрдөхпүтүнэ олус ыраах хаалбыт. Ол гынан баран дьэ Вальта Талбан күүскэ эрийсэн баран иһэллэр. Талбан манна даҕатан эттэххэ, национальное достояние 2025 сыллаах илин-кэлин түсүһүүтүгэр Шугар Киды сирэй көрсөн кыайан турар уонна 2023-24 сыллардаахха иккис кэлэн турар. Саха сирин правительствотын 2023-25 сыллардаах кыайыылааҕа 2024 сылга призера буолар. Онтон Вальта дерби билигин кыайыылааҕа Ньургун Иннокентьевич Пинигин уонна Эҥсиэли Кубогын икки төгүллээх призера буолар. Бастакы эргиири сүүрүктэрбит түмүктээн эрэллэр. Буоларын курдук Вальта инники көҥҥэһэр уоннаттан сүрдээҕин старка мөхсөр этэ. Өйөөн биэриэххэйин уолаттар сүүрдэн иһэн истэр буолуохтаахтар. Вальта, Талбан, Шугар Кит. Ол кэмҥэ Талбан! Команда капитана инники көҥҥэ таххыбыт. Ол кэмҥэ Шугар Кит холбонон Вальта кэннигэр олоруста, нөҥүө устаҕа күүстээх бысыһыы буолара күүтүллэр. Анатолий Кулишкин кэннин диэки көрөр. Аттар билигин биирдэ даҕаны таһылла иликтэр. Өйөнөн убаран баран иһэллэр. Ол кэмҥэ Дьарада Талбан олус диэн ыраатан биэрбит Вальтаттан, онтон Шугар Кит нөҥүө устаҕа Талбаны кытта күүскэ бысыһан барыахтаахтар. Ол гынан баран Талбан ааспыкка 2400 метрэҕэ Сунтаар быһый атахтааҕа партияны кытары эрийсиитигэр олох биир тэнник киирсэрдэ. Дьэрэ доҕор, нөҥүө устаҕа күүстээх баарсы буолара күүтүллэр. Инники күөҥҥэ Талбан, Талбан инники испитэ. Ол гынан мандя Шугар Кит киниэхэ күүскэ сыстан чугаһатан биэрэр. Чугаһатар кинилэр иккардаларыгар үс-түөрт уста сырдык бар Вальтаны ыраах кэнниэ хааллардылар. Шугар Кит да холбонон билин Талбана кэритиэхтээх. Кинилэр куруук инники күөҥҥэ сылдьар буоланнар, бэйэ-бэйэлэрин кытта күүскэ бысыһан бараллар. Нөҥүө уста туорайыгар тиийээһиҥҥэ Шугар Кит! Кииттэлиэн баҕарар ол гынан талбан хас кэлэн ойон сыстан биэрдэҕинэ айытайан биэрэр. Кинилэр икки ардыларыгар мантан көрөбүтүнэн үс уста сырдык баар. Дэрэ доҕоттор эмиэ финиш көнөтү быһаарар буолла. Биэтэк түмүктүүр көнөтүгэр хайдах кэлэллэрий? Талбан иннин биэрбэт. Шугар Кит кинини күүскэ кэрэтэр. Уонна дэтэ иккиэн даҕаны күүстээх бросоктаахтар аттар күүскэ таһыллаллар. Талбаны Анатолий Кулишкин күүскэ таһыйар. Сэмэн Гаврильев кылыһын ылла. Дьара уонна финишка нөтүөр хайалара инники кэлэрий. Талбанду Шугар Кит Уонна бу сүрдүү кыайыылааҕа Талбан! Иккискэ Шугар Кит Уонна үһүскэ түмүктээн иһэр күүстээх санааны ылан икки стайердары кытта илин-кэлин түһүспүт дерби үһүс миэстэлээҕэ Вальта. Дьэрэ доҕоттор, Талбан олоҕор иккис төгүлүн Шугар Киды баһыйа тутта. Сельскохозяйственного производственного Сүрдүү кыайыылааҕа Талбан! Талбан Мэҥэ Хаҥаластан уочараттаах кыайыыта оһорунна уонна Саха сиригэр сүүрэр суолга ахсыс кыайыыта оһорунна. Дара Станислав Валерьевич, хана үллэстиитигэр ыҥырабыт. Оннуттан бу билигин аҕай талбаннаах Шугар Кит киисилэрин кэпсиэххэ батыырдарыттан иккис сылын субуруччу диэххэ наадалаах ааспыкка тохсус маайга Шугар кыайбыта томана атыстаах дьан кайсаллар дии атырдарын тустарын кырдык. Бастатан туран аттар булла. Аттар ботах. Онно бу талбан хандар саардаан аайы били кыаҕын ылан иһэр, увереннай киирэн иһэр. Ити бастакытынан иккиһинэн булан талбан биир сүүрүүнэн ордук сүүрүүлээх. Хап иннин гынан булаана шугарбыт арый сиппэтэх курдук кыайан үлэтин кыайбатах быһалаах диэн санаада кэлэллэр. Уонна остан этэр булахана били кыһын ыныр күскөллээппит, кыһын үлэбитин. Онтуга битигэр булаана били бу сүүрүү хаана голоптарбытыгар үлэни ынырык тулуйа буолбуттар эбит аттарбыт онтугар бите кырыһыстары бар эбит. Это шугардаах сирбитин наһаа харыстаан быһалаах диэн. Дьэ оннуттан акция сүүрдүүтүгэр хайдах туох табыллыбата, тактика өттүнэн табыллыбата дуу эбэтэр сүүрүү хаамыыта аһары маннык түргэнник бараалла дуу? Туох хайдах ханаалар үөскээтилэр? Пейс сумасшедший здесь дикоҕору бешеный пейсичлэр гынан баран кини оннук пейска бара үөрүйэх ылгыта буллаа дии. Аны да дьарык өттүгэр араата наһаа харыстабыл баар диэх курдук ханаала киирдилэр. Тоҕо Аны улаана барыта үчүгэй курдук этэ. Дьарыгар үчүгэй курдук этэ, бэлэммит үчүгэй курдук спокойно этэ гынан баран бу икки сүүрүгэнтэн талбаннан оттоон көрдөххүнэ уллай. Талбан форматын кытта ити икки шугардаах аксель формалар хата биир оҕустар этэ. Ону ол талбан форматын кытта көрдөххүнэ иннэ араата туох тус бэйэм сыыһам хатар быһалаах Ара чэ иһитэрбэтэхпин диэххэ. Зато үрдээх элбэх киһи ото манна иһиттэххэ даҕаны аксиэлэ чаатыта үрдээх элбэх ата ол гынан оттон биһи баҕарбыппытын курдук хаһан даҕаны оттон барыта табыллан испэт булаабыт. Аа, оттон оттоннук буолла. Ас сүүрүүтэ спорт син биир барыта азарт уонна бу ынырык иччилээх, ынырык айылҕалаах сүүрүү буолар. Онтон хаамай главное тугу диэххэ сөбүй диэ Главное, оттон дьиҥ олоххо оҕолорбут, чугас дьоммут бары тэҥҥэ сылдьыахпытын наада, бачча ыарахан кэмҥэ бары биир сомоҕо буоламмыт, даҕан сүүрүүтэ хаһан баҕара буолуо, ким эрэ кыайыа, ким эрэ хотторуо, инникитин да кыайыылар кэлиэхтэрэ. Дьэ, өссө даҕаны итиһини баҕарабыт, стартар бааллар. Ната шугардаах талбан өссө биир үчүгэй финиһи бэлэхтээтилэр. Ната бара дьиханнами. Поздравляем! Минуты 32.56. На этом церемония награждения по итогам скачки. Талбан постоянно же кейттами ыйталыгы диэгут. Ха үрү кайда аста Картык. Аа, меңе пропискаларын чугаата ба талбаннан иккис кыйым болла оннуттан. Бу сүрдүгө холобура дьон барыта шугар кыайар диэн турар. Трибуна улахан аҥара оннуттан сүүрүү былаһын тухары туох хайдах киисиилэр бардылар. Төкүнүнэ атта бахама хайын ыһыҕаны тиистин аҕадда. Оттон шугар кыайар диэн шугар сүүрүүтэ суох булаайы. Талба онноҕоотоххо сүүрүүлээх балтараа. Лично мин бэйэм хайам ханаам Табан явно кыайар диэн этэ. Холобура шугар 9 майга сүүрэммэ сүүрэ илик. Дьэ баһаам перерыв була. Оттон онноҕоотоххо талбанын бу икки нэдиэлэ анараттырда сүүрүүлээх. Дьэ оннуттан сүрдээх элбэх манна холобура бу чугас сылдьар дьон билэллэр һэп. Онтон буллаҕына мистер Песса манна сүүмэрдиир күрэххэ холобура бастыҥ бириэмэни көрдөрбүтэ уонна эмискэччи уһулунна диэн элбэх киһи соһуйан эрэ хаалбыт этэ. Оннуттан Спартания Суром сүүрүүтүн эмиэ кэпсээ, оннуттан мистер Пессон биричиинэтин эмиэ кистэл буолбатах була. То мистер Персон манна 12 чыһыла рейтингэбэгэ чаҕылхай сүүрүүнү көрдөрбүтэ. Оннуттан бу дорожка тааска үктээбит. Биһи туох баар снимок барытын оҥоттобуппут. Тааһар, ааһыга диэн буолбута. Төкүһүҥү үрүүгэ көрүөхпүт этэҥҥэ ыллаана. А так Спартан суруум бэйэтин холор оло сүрдү хүддэйэппин. Хэп. Айна жарбаттыты. Давай. Как когда? Билин көрүөхтэрэ дьэ. Хата хүддатырын. Спартанец. Балейдаабытым ата алтыс еще Нормально, да? Жестко хүрүү болла да вообще. А такие. Онно куоннаттан эһиэхэ инникигитиэр ситиһиини баҕарабыт. Оннуттан бу сыллааҕы үлэ түмүгэ өссө даҕаны бүтэ илик буолла. Иннибитигэр Лээги кубога баар. Оннуттан эмиэ Спартания сүүрэрэ буолуо. Инники былааннар туохта бааллар. Онто били хыннанарыта хырта хиртэн хөрөпө үрдээх туонка хыгга. Хайыр. Аһым быһам истааттан полного до барыга. Тата билим бу кэнники рейтинг кэнтэн аһыыра хире чү. Аппетиттаммыт. Аппетиттаммыт. Бу хүрүүгэ таһаата дотто Күһүҥҥү үрүө көрөбүт, явно көрөбүт. А так персон да вопрос соҕус буолуо. А так инникитин көрүөхпүтүн сөп этэ. Олох этэҥҥэ буллаа дии. Олох этэҥҥэ буллаа көрөбүт. Сөп. Тэ, өссө төгүл эҕэрдэ. Хата ханаалга подпискаланын. Барыгытын бэрэбиэркэлиэм диир. Жестко киирэ. Та давай, Месси! Дэ, күндү көрөөччүлэрбит, бу курдук 22 төгүлүн ыытыллыбыт Ил Дархан илин-кэлин түсүһүүтүттэн тыҥааһыннаах сырсыыларыттан эһиэхэ анаан тэттик биидьикпитин уһулан таһаардыбыт. Эһигинниин бииргэ буоллум Симак Терентьев. Уонна бу биэрии тахсарыгар өйөбүл күүс-көмө буолбут дьоммутугар махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук Аллараа Бэстээх Ленин 82 аадырыстаах дьиэтигэр турар Автопапа улахан кыамталаах массыына хапчааһын лаатыылыыр лааппыга уонна ону тэҥэ Сахабыт сирин ат сүүрдүүтүн федерациятын хамаандатыгар салайааччы Эдуард Иннокентьевич Рехлясовка уонна бу курдук биэриилэр өссө тахха туруохтара каналга хайаатар даҕаны уһуруттарын санааларгытын үллэстин Дьөһөгөй оҕотунан бииргэ буолуҥ.